Kei Ōtautahi te kapa o Te Karere e hahau ana i ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke o te wā. Hei ākōkō ake nei tātou kōrero atu ai ki a Irena Smith, he pūrongo tāna e pā ana ki tētahi o ngā ika a Rūaumoko. Engari tuatahi kia whakawhiti atu tātou ki te pokapū o te whaitua nui o Ōtautahi, otirā ki tō mātou tangata ki a Roihana Nuri me ngā whakamārama o te wā. Roihana. He mākū, he makariri te whaitua nui o Ōtautahi, he pērā hoki te wairua o te iwi kāinga, ki te nui o ngā tāngata kāore anō kia kitea, he maha hoki te hunga kua riro atu ki a Rūaumoko. Koinei te marae o Tuahiwi, ko Ngāi Tuahuriri te hapū, ko Ngāi Tahu te iwi. Koinei hoki te papa kāinga o Joseph Pōhio. E 40 ōna tau, ko ia tētehi o ngā ika a Rūaumoko. Well, i heke ngā roimata te mōhio ko tērā tētahi o ngā whanaunga i hinga tuatahi, o te whanaunga i kāreretia. Ā, nā reira ka taku pouri, taku aroha ki tō mātou whānau, whānau whānui o Ngāi Tūahuriri. Kāore te marae i hiahia ki te whakapuaki whakaaro mai ki te kāmera, engari i noho tahi māua ko te kaumātua mō te kotahi hāora ki te kōrero, ko te mahi tuatahi mā rātou hei tāna, ko te whakatika i a rātou anō mō ngā aituā. Ēnei wā pouri, ko te marae tētahi whakaruruhau ā-wairua mō tō mātou nei hapū, nā reira, nā te noho tahi, te tangi tahi, me te āwhi i a tātou anō ka whai, mātou anō ka whai kaha tonu mātou mō ngā āhuatanga pouri kei mua tonu i a, i a mātou. Kātahi anō ka tīmata te heke mai o ngā roimata o Ranginui. He tohu pea tērā ākuanei ka tae mai te tūpāpaku o Joseph Pōhio ki konei. E ai ki te kaumātua o te marae, kua rite te hau kāinga, ā, kua rite hoki te hau kāinga mō ērā atu o ngā uri kua riro i te rū. Tino aroha ki te whānau a Joseph, Te Au Pōhio, ā, ki tōku nei mōhiotanga kei te, kei te, kei te haria a ia ki tōna wā kāinga te marae i roto i Ngāi Tūāhuriri, Tuahiwi i te rā nei. I tēnei kaumātua e tahitahi ana i te māhau o tōna whare, i tae mai te rongo, he uri anō nō Ngāi Tahu kua hinga. I, I did hear of one of the Gilberts name from Wairewa, um, but I don't know much further than that. We, we're all still waiting to, to learn. Ahakoa te mamae me te pouri mō te iwi o Ngāi Tahu, anei te whakapono. E toku hapu o Ngāi Tūāhuriri, kua tau tēnei āhuatanga ki a tātou, i mua rā, i ora anō. E kore a Ngāi Tahu e tūohu ki a Rūaumoko. Roihana, kua noho tahi koe me ētahi o ngā whānau o Ngāi Tahu i te rā nei, pēhea rātou? Kua uhi katoa te taumahatanga ki runga i a rātou, kei te kapakapa te manawa, he manawarū te nuinga, ā, kua ūpoko pakaru rātou ki te whakarite i tō rātou marae, otirā, i haere nei au ki ngā ki ngā rohe e toru, ngā rohe tino Māori nei, arā, a Tuahiwi, kei konā, ā, ka tae atu te tūpāpaku a Joseph, i tae atu ahau ki Rēhua me Aranui, kei te pā pouri katoa a Ngāi Tahu, ā, ki tēnei, ki tēnei matenga nui tō rātou. Tēnā koe Roihana, e mihi ana ki a koe mō ēnā whakamārama.